Be fyddwch chi'n ei ddweud? Bachgen, hogyn, crwt neu air arall? Mae yna drafodaeth ar y gair hwn yn The Linguistic Geography of Wales. Ar ffurfiau gofnodwyd, dros hanner can mlynedd yn ôl, oedd hogyn, bachgen, crwt neu crwtyn, chocyn a cog. Mae hogyn yn digwydd yn bennaf yn y gogledd orllewin Gwynedd fwy neu lai, a mae bachgen yn bennaf yn y gogledd ddwyrain Sir y Fflint, Sir Ddinbych a hefyd y Maldwyn. Ond mae'n digwydd yn ogystal mae gacwn y de. Mae'n debyg mae hwn ydy'r gair hynaf, y gair gwreiddiol sydd gyda ni. I'r de o Afon Rheidol, Aberystwyth, y brif ffurf ydy crwt neu crwtyn, tra bod chocyn yn digwydd ym Mhenfro a de Ceredigion. Dim ond y Maldwyn y clywch chi'r gair cog, ond mae gryn dipyn o gymysgu rhwng y ffurfiau hyn, a sawl ardal yn nodi mwy nag un ffurf. Wrth gwrs, mae pethau mynd yn gymysglyd iawn yn yr ysgolion Cymraeg yn enwedig yn y de, lle mae'r plant yn dysgu nifer o dafodieithoedd a ffurfiau safonol hefyd. Felly, mae'r dosbarthiad heddiw yn ddigon tebyg, tydi o ddim wedi newid llawer. Yn Nhregaron, mi nodwyd boes a cryts, ac yn drefach fel undre, crwtiau llafnau. Ond y Môn, mi all hogia gyfeirio at fechgyn a gynethod. O, dwi wedi clywed rhywun yn sôn i bod nhw eisiau mynd i olchi'r hogia. A golchi ydy curo, rhoi cweir, rhoi styd. Ac oedd golchi'r hogia yn meddwl, dwi eisiau mynd i rhoi cerydd go lim i'r genethod. Mi eisiau golchi'r hogia yn peri dipyn o benbleth i bobl i lawer o ardaloedd, mewn llawer o ardaloedd eraill. Rwan ta, yr unig gair brodorol o'r rhain i gyd ydy bachgen. Da ni ddim yn hollol siŵr o le mae'n dŵad. Mae'n bosib mae bach sydd yma a cen. Yr un cen sydd gyda ni mewn cenedl, lle bachgen, person ifanc. Mae'r gair cen yma yn golygu newydd ifanc yn wreiddiol, a mae'n bosib bod ei weld mewn gair Lladin sydd erbyn heddiw wedi rhoi recent yn Saesneg. Mae hogyn a chocyn yn dod o'r gair Saesneg hog, ac ystyr hog yn wreiddiol oedd anifail ifanc. Mae crwt yn dod o'r Saesneg crwt, sy'n gwneud dro yn dod o'r Ffrangeg crot, tamed bach. Felly os ydy crwt yn wreiddiol, tamed bach o fachgen. Mae crot yn golygu rhywbeth mwy anymunol yn byd aml mewn Ffrangeg modern. Mae tarddiad cog yn ansicr, bod Geiriadur Prifysgol Cymru yn ama i fod o'n dŵad o'r gair coc, ceiliog hynny yw.